Buenas tardes, maestra. Somos del grupo 604 del aula 7. Yo soy Roberto Carlos Oropesa. Ángel Limón Echevarría. Juan Antonio Saucedo Sandoval. Sofía El Cerrato Ceballos. Dígale el nombre de Manny. Y en ausencia de nuestro compañero José Manuel Jaramillo Barrientos. Y el que está grabando ahorita es mi compañero David Manuel Serrano. Sí. Nosotros vamos a presentar lo que es la utilización de las derivadas en un barco. ¿Eso lo puedes contar, Errol? Nosotros, como puede ver, esto es nuestro barco. Se llama el Black Mirror y va a recorrer una distancia de 330 centímetros. 330 centímetros. 330 centímetros. En este caso lo probaremos, procederemos a probarlo. Procederemos a probarlo. Mientras ponemos el cronómetro. El cronómetro también se instalará y nuestro modelo es así. Le pusimos flotadores. Aquí está la hélice. Está conformado nomás de un motor activado con un pequeño push button. Entonces procederemos a encenderlo. Tiro con la compañía con el cronómetro. 1, 2, 3. ¿Ya? 1, 2, 3. Como pudimos ver, el barco no lo dejamos que pasara por abajo porque nos da miedo que se atore. Así que nada más lo medimos de aquí a la distancia que habíamos dicho, que son 3,5 metros. Esos 3,5 metros se recorren alrededor de 7 minutos con punto 80. Estos variables los utilizaremos para crear la derivada. Ahora procederemos a explicar todo el procedimiento en el salón de la derivada. Bueno, vamos a empezar a explicar la velocidad del barco también con aceleración. Una disculpa primero por no asistir en el momento del barco, no puede ser por tiempo de tiempo. Eso es lo que tengo que decir. Yo soy José Manuel Jaramillo, mi compañero Juan Antonio Saucedo va a proceder primero a explicar los datos y cómo calcular, cómo hacer un poquito la gráfica. Gracias. Bueno, tenemos los datos, los cuales fueron: el barco recorrió 3 metros en 7 segundos. Para saber cuántos metros por segundo avanzó, se necesitó de una simple división, que fue en 3,3 entre 7,8 y nos lleva 0,42 metros, que esto fue lo que recorre cada segundo el barco. A continuación, mi compañero José Jaramillo explicará el resto. Okay. Entonces tenemos este dato, 0,42 metros por cada segundo. Ya con esto se puede saber la función. Si consideramos que cada segundo es 7,8, eso es lo que recorre en un segundo. Tomaremos un segundo igual a t para poder hacer esta función más cómodamente. Entonces tenemos que, para calcular esta función, multiplicamos la distancia recorrida por el tiempo que se toma en hacerla. Entonces ponemos 0,42 metros por t, y esto nos daría exactamente 0,42 metros. Esto sería nuestra función. Para indicar que es la de la función, pondremos esta pequeña función. Posición con respecto al tiempo es igual a 0,22 t. Ahora con eso ya podemos graficar. Ya. Usted va a explicar la gráfica. Ya con eso concluimos nuestra parte por ahora. Y ahora nuestros compañeros José Fidel y David Emanuel pasarán a explicar otra parte del problema y enseguida. Yo soy David Manuel Serrano
Castro. Y yo soy José Fidel Ceballos. Ahora explicaré el movimiento del barco mediante esta función lineal. En la función podemos ver que cuando la graficamos, el eje X mide el tiempo, que es por segundo. Acá vemos que el eje Y es la distancia que recorre. Como pueden observar, la función marca que cada segundo va a avanzar 0.42 metros o 42 centímetros. Por ejemplo, en el primer segundo, 0.42. En el segundo va a ir al 0.84. Al tercero, 0.26. Así se la va llevando, sumando 0.42. A continuación, va a explicar mi compañero Rafael Alejandro y Roberto Carlos, explicando la derivada de la función. Yo soy Roberto Carlos Álvaro Pesa y les presentaremos el tramo final de este problema. Yo soy Rafael Alejandro Machavalli. Empezaremos con la primera derivación por calcular la velocidad. La primera derivación, velocidad sobre la velocidad de t. Como sabemos, cualquier derivación de una incógnita es lógica. Entonces, esto se va a multiplicar por 1. Como sabemos, aquí de este resultado me va a dar 0.42 metros sobre segundo. Aquí ahora mi compañero dará la aceleración. Bueno, la fórmula es la derivada de la velocidad igual a aceleración. Proseguiré a escribirla en el pizarrón. Bueno, ya dijimos que esa es la fórmula, ¿verdad? Se pondrá el resultado anterior, que es 0.42, que es la velocidad, la derivada de la velocidad, entre la derivada de x. Bueno, como nosotros sabemos, la derivada de x es igual a 0. La derivada de una constante es igual a 0. Y por en este caso, 0.42 metros sobre segundo entre la derivada de x da igual a 0. Y en eso lo vemos en la gráfica que tenemos aquí. La gráfica que tenemos aquí explica que no hay aceleración, por eso la velocidad es constante. Y ese es entendimos que esto es la velocidad constante y no hay aceleración. Entonces, pues ya damos por terminado el problema, que hay velocidad constante y no hay aceleración. Eso es